Genesis bung 46. Jakob le a sunghai Aigupta an inzinna. Chun Israel chu a nei po po le a suok a, Beerseba chu a tlung a, a pa Isak Pathien kuoma chun inthawinahai an hlan a. Chun Pathienin zana a mangahai chun Israel chu a biek a, Jakob, Jakob, a ta. Chun ama chun, Hi taka hi ka um, a ta. Chun ama chun, Kei Pathien, i pa Pathien chu ka nih. Aigupta rama zu fe chu ṭi naw rawh. Chutaka chun chi ropui taka ka siem ding che a nih. Aigupta rama chun nang le zu fe veng ka ta, chun hung ṭhuoi kir nawk ngei ka ti che. Chun Josef chun, I thi pha i mita a kut innghat a tih, a ta. Chun Jakob chun Beerseba-a inthawk chun a suok a, Israel naupahai chun a pa Jakob le a nauhai le a nau nuhmeihai chu chuongna dinga Pharaoh tawlailir inphurahai khan an inchuongtir a. Chuongchun Jakob le a thlahai po po chu Kanaan rama an them suok a, an ranhai le an thuomhnawhai chu an sawm a, Aigupta ram chu an tlung ta a. A naupasalhai, a tupahai, a nau nuhmeihai, a tunuhai, a thlahai po po chu Aigupta rama chun a lutpui tawl ta a. Chun hieng hi Israel thlahai Aigupta rama lut Jakob le a naupasalhai hming chu an nih: Reuben, Jakob nau lutir chu. Chun Reuben naupasalhai chu Hanokhai, Faluhai, Hezronhai, Karmihai an nih. Chun Simeon naupasalhai chu Jemuelhai, Jaminhai, Ohadhai, Jakinhai, Zoharhai, Kanaan nuhmei le an naupasal Saulhai an nih. Chun Levi naupasalhai chu Gersonhai, Kohathai, Merarihai an nih. Chun Juda naupasalhai chu Erahai, Onanhai, Selahai, Perezhai, Zerahai an nih. Era le Onan ruok chu Kanaan rama chun an thi ta a nih. Perez naupasalhai chu Hezron le Hamul an nih. Chun Isakar naupasalhai chu Tolahai, Puvahai, Jobhai, Simronhai an nih. Chun Zebulun naupasalhai chu Seredhai, Elonhai, Jahleelhai an nih. Chun chuonghai po po chu Lea naupa, a naunu Dina le Padan-aram rama Jakob a nei pekhai chu an nih. Naupasalhai le a nau nuhmeihai po po chu 33 an nih. Chun Gad naupasalhai chu Ziphionhai, Hagihai, Sunihai, Ezbonhai, Erihai, Arodihai, Arelihai an nih. Chun Aser naupasalhai chu Imnahai, Isvahai, Berihai an nih. An farnu Sera le chun Beri naupasal chu Heber le Malkielhai an nih. Chuonghai chu Zilpa Labanin a nauhai Lea a pek naupasalhai chu an nih. Chuonghai chu Jakob a nei pek a, ama mi 16 an nih. Chun Jakob nuhmei Rakil naupasalhai chu Josef le Benjamin an nih. Chun Josef chun Aigupta rama naupasal Manasse le Ephraim chu a nei a. Chun chuhai chu On khuo thimpu Potiphar naunu Asenath chun ama a nei pek a nih. Chun Benjamin naupasalhai chu Belahai, Bekerhai, Asbelhai, Gerahai, Naamanhai, Ehihai, Rosahai, Mupimhai, Hupimhai, Ardahai an nih. Chuonghai chu Rakil naupa Jakob a nei pekhai chu an nih. An reng chun 14 an nih. Chun Dan naupa chu Husim a nih. Chun Naphtali naupasalhai chu Jahleel le Guni le Jezer le Silemhai an nih. Chuonghai chu Bilha, Labanin a naunu Rakil kuoma a pek naupasalhai chu an nih. Chuonghai chu Jakob a nei pek a, an reng chun pasari an nih. Jakob naupasalhai nuhmeihai tiem lovin Jakob le Aigupta ram lut ve a ṭhal be a suok po pohai chu an reng chun 66 an nih. Chun Josefin Aigupta rama naupasal a neihai chu pahni an nih a, Jakob sunghai po po Aigupta rama lut chu 70 an nih. Aigupta rama Josef le a sunghai. Chun Jakobin Gosen ram tieng lampui lo khik hmu dingin Juda le Josef kuoma a lo infe hmasaktir a, chuongchun Gosen rama chun an lut ta. Chun Josef chun a tawlailir chu a buotsai a, Gosen rama chun a pa tuok dingin a hang fe ta a. Chun a kuoma an hriettir a, a ir a suktuo a, sawt fe a ir suktuoin a ṭap a. Chun Israel chun Josef kuoma, Damin i lo la um a, i hmel ka hmu nawk ta lei hin, tuhin chu thi kan pei ta, a ta. Chun Josef chun a unauhai le a pa sunghai kuoma, hang feng ka ta, Pharaoh hril ka ta, a kuoma ka unauhai le ka pa sunghai Kanaan rama umhai kha ka kuoma an hung tlung ta, anni chu ran vaituhai an ni leiin, beram vengtuhai an na, an beram ruolhai le an bawng ruolhai le an nei po po an hung sawm vawng a, tiin hang hril ka tih. Chun hieng hi ning a ta, Pharaoh chun a ko cheu a, ieng sin am in thaw hlak a, a ti pha cheu chun nangnin, i siehlawhai hi kan thlatuhai chena naupang chite kan ni lai chena tu chen hin ran vaituhai kan nih, ti ro, chuongchun Gosen rama um thei in tih. Beram vengtu hrim hrim chu Aigupta mihai tirdak zawng tak a ni si a, a ta. Chun Josef chun Pharaoh chu a hang hril a, a kuoma, ka pahai, ka unauhai, an beram ruol dam, an bawng ruol dam, an nei po po le Kanaan rama inthawkin an hung tlung thla a. Chun ngai ta, Gosen rama an um a ta. Chun a unauhai laia mi panga an ṭhuoi a, Pharaoh chu an hriettir a, ieng sin am in thaw hlak a, a ta. Chun anni chun Pharaoh kuoma, i siehlawhai hi kan thlatuhai chena beram vengtuhai kan nih, an ta. Chun anni bawk chun Pharaoh kuoma, hi rama um phawt ding hin kan hung a nih. Kan rama i siehlawhai beram ruolhai fak ding a um ta si naw a, ṭam hi Kanaan rama a tla nasa hle a. Chuongchun lunginsiet takin i siehlawhai Gosen rama min umtir rawh, an ti a. Chun Pharaoh chun Josef a biek a, i pa le i unauhai hi i kuoma an hung ta a, Aigupta ram chu a um duoi annawm. I pa le i unauhai chu ram ṭhatna lai laia umhmun inkhuortir la, Gosen rama umhmun khuor raw hai se. Chun anni laia mi thilthawthei tak hriet i nei lem chun ei ran chunga hotua siem rawh, a ta. Chun Josef chun a pa Jakob chu a ṭhuoi lut a, Pharaoh hmaa chun an ngirtir a. Chuongchun Jakob chun Pharaoh chu mal a sawm pek ta a. Chun Pharaoh chun Jakob kuoma, kum iengzat am i ni ta a, a ta. Chun Jakob chun Pharaoh kuoma, ka khuolinzin kum chen chu kum 130 a na, ka dam sung kumhai hi a tlawmin a rim sik thlak a nih. A mi thlatuhai an khuolinzin laia an dam sung kum khawm a zat ve bawk nawh, a zat ve bawk nawh, a ta. Chun Jakobin Pharaoh chun mal a sawm pek nawk a, Pharaoh kuoma inthawk chu a suok ta a. Chun Josef chun a pa le a unauhai chu umhmun an khuortir a, Pharaoh thupek angin Aigupta rama ram ṭha tak laia Rameses rama chun ro dingin ram a pek a. Chun Josef chun a pa le a unauhai le a pa sunghai po po chu an sungkuo ang peiin fak ding a pek a, a chawm ta a. Ṭam tlak sunga Josef rorelna. Chun chu ram po poa chun fak ding hrim hrim a um ta naw a, ṭam a tla nasa hle a, hle si a. Chuongchun ṭam lei chun Aigupta le Kanaan ram chu a chau ta a. Chun Josef chun an bu inchawkna mana Aigupta ram le Kanaan ram tangka um po po chu an khawm pek zo vawng ta a. Chun Josef chun chu tangka chu Pharaoh ina a lak ta a. Chun Aigupta ram le Kanaan rama tangka po po an hmang zo hnung chun Aigupta mi po po chu Josef kuoma chun an hung a, fak ding mi pe rawh khai, i hmaa hin kan thi el ding amanih, tangka hlak a um ta si naw a, an ta. Chun Josef chun, in ranhai hung pe el ro, in ran manahai fak ding peng ka ti cheu. Chuongchun an ranhai chu Josef kuoma an hung ṭhuoi a. Chuongchun Josef chun chuong sakawr mana dam, beram ruol mana dam, bawng ruol mana dam, sabengtung mana dam chun fak ding a pek pei a. Chun chu kum chun an ran po po mana fak ding a pek a, a chawm tawl ta a. Chun chu kum chu an voi a. Kum a hung thar nawk chun a kuoma an hung nawk a, a kuoma, kan tangka po po kan hmang zo ta zie le, pu, kan ran ruolhai i ta a ni ta zie hi, pu, i kuoma hin ip naw ning unga, pu, i mithmua hin kan ramhai hi kan taksa chau naw chu iengkhawm a um der ta naw a. I hmaa hin keini le kan ram hi kan bohmang el ding am a nih? Keini hi kan ram pumin fak dingin min chaw rawh. Chuongchun keini le kan ram hi Pharaoh siehlawhai ni el kan tih. Chun thi lova dama kan um theina ding le ram hi a kawl zo el nawna dingin bu chi mi pe bawk la, an ta. Chuongchun Pharaoh ta dingin Aigupta ram po po chu an chawk pek ta a. Ṭam chu an chunga a tlung nasa em leiin Aigupta mihai chun an lo chu an zawr si a. Chuongchun ram chu Pharaoh ta a ni ta vawng a. Mihriemhai Aigupta ramri khing tieng tawpa inthawk khing tieng tawp chenin khuohai chun an sawntir tawl ta a. Thiempuhai ram chau an chawk naw a, thiempuhai chu Pharaoh kuoma chun chanvo an nei a. Pharaoin an chanvo a pek chu an fak hlak a, chuleiin an ram chu an zawr ve nawh. Chu hnunga chun Josef chun mihai kuoma, Ngai ta u, vawisun hin nangni hi in ram pum le Pharaoh ta dingin kan chawk ta cheu a, hi taka hi in ta ding bu chi a um hi, hnuoia ching ro. Chun bu lak pha chun hieng ang hin ning a tih. Pharaoh ta dingin hmun ngaa ṭhe a, hmun khat pei peng in ta, a hmun li chu nangni ta ning a tih. Chu chu lova ching nawk ding dam, nangni le in sunghai fak ding dam, in nau le tehai fak ding damin ning a tih, a ta. Chun anni chun, Nangni kan hringna hi i sanhim ta a, pu mi lunginsiet la, Pharaoh siehlawhai ni el kan tih, an ta. Chuongchun Josef chun Pharaoin hmun ngaa ṭhena hmun khat a hmu pei ding hi Aigupta ram ta dingin tu chen hin dana a siem ta a. Thiempuhai ram chau chu a nih, Pharaoh ta ni lo chu. Jakob thuchah hnung tak. Chun Israelhai chun Aigupta rama Gosen rama chun umhmun an khuor ta a. Chutaka chun an insukmuk a, chi tam tak an thla a, nasa takin an pung ta a. Chun Jakob chu Aigupta rama chun kum 17 a um a. Chuongchun Jakob dam sung kum chu kum 147 a nih. Chun Israel thi hun ding chu a hung hnai ta a. Chuongchun a naupa Josef chu a ko a, a kuoma, I mi lunginsiet thei chun lunginsiet takin i kut kha ka elpui chunga rawl la, mi lunginsietin ka chunga ti tak zetin thaw rawh. Lunginsiet takin Aigupta rama hin mi phum lul naw la, a mi thlatuhai kuoma ka in pha chun nangin Aigupta rama inthawk hin mi zawn dawkin anni phumna hmuna i mi phum lem ding a nih, a ti a. Chun ama chun, I hril ang hin hung thawng ka tih, a ta. Chun ama chun a kuoma, Inkham rawh le, a ta. Chuongchun a kuoma an kham ta a. Chun Israel chu khum lu sikin a kun ta a. Genesis bung 48. Jakobin Ephraim le Manasse mal a sawm. Chun chuong hnunga chun hieng hi a na, Josef kuoma, Ngai ta, i pa a dam naw i, an ta. Chuongchun a naupasalhai pahni Manasse le Ephraim chu a ṭhuoi a. Chun Jakob kuoma, Ngai ta, i naupa Josef chu i kuoma a hung i, tiin a hril a. Chuongchun Israel chu an sukhar a, khuma chun a ṭhung ta a. Chun Jakobin Josef kuoma, Pathien iengkim thaw thei chu Kanan rama Luz khuoa ka kuoma an lar a, mal a mi sawm a, ka kuoma, Chi tam tak inthlatir ka ti che a, sukpung bawk ka ti che a, mipui tam tak insiem ka ti che a. Chun hi ram hi i hnunga i thlahai kuoma chun kumkhuo ro dingin peng ka ti, a mi ti a. Chun i naupasalhai pahni Aigupta rama i kuoma ka hung hmaa i neihai hi ka ta an nih. Ephraim le Manasse hi Reuben le Simeon ang bawkin ka ta ning an tih. Chun anni hnunga nau i neihai chu i ta ning an ta, an ro chana chun an uhai hming chu inṭawmpui el an tih. Chun keia thu chu Padan Aram rama inthawka ka hung lai khan Rakil chu Kanan rama lampui kar laka Ephrath khuo chu a la hlat fe laiin ka bula a thi a, Ephrath khaw lampuia chun ka phum ta a, chu chu Bethlehem khuo a nih, a ta. Chun Israel chun Josef naupahai chu a en a, Hienghai hi tuhai am an na? a ta. Chun Josef chun a pa kuoma, Hienghai hi ka naupasalhai, Pathienin hi taka a mi pekhai chu an nih, a ta. Chun ama chun, Lunginsiet takin ka kuoma hin hung ṭhuoi hnai rawh, chuongchun anni mal lo sawm pek ka tih, a ta. Israel mit chu a upat leiin a fie naw a, a hmu thei naw a nih. Chun a hung ṭhuoi hnai a, chun ama chun a lo fawp a, a lo pawm a. Chun Israelin Josef kuoma, I hmel hmu hi ka beisei ta naw a, nisienlakhawm, ngai ta, Pathienin i thlahai hmel chen khawm a mi hmutir ta a ni hi, a ta. Chun Josef chun anni chu a pa mal kara inthawk chun a kei suok a, ama chu hnuoi sikin chibai a buk a. Chun Josef chun an pahni chun a kei a, Ephraim chu a kut chang tiengin Israel kut voi tieng panga a kei a, Manasse chu a kut voi tiengin Israel kut chang tieng panga a kei a, a hung ṭhuoi hnai a. Chun Israel chun a ban inkal ṭal a, in kut chang tieng chu, chun Israel chun a banin kal ṭâl a, a kut chang tieng chu Ephraim a naupang lem lu sipa chun an nghat a, a kut voi tieng chu Manasse lu sipa an nghat a, Manasse chu nau lu tir a ni si a. Chun Josef chu mal a sâwm pêk a, Mi thlatu Abraham le Isak a hmaa an umna hlak Pathien, vawisun chena ka dam sung po poa mi châwmtu Pathien, suol po poa inthawka min tlantu vantirko chun naupanghai hi malsâwm raw se. Chun ka hming le mi thlatu Abraham le Isak hming chu anni hminga put raw hai se. Chun hnuoi chunga nasa takin hung pung raw hai se, a ta. Chun Josef chun a pain a kut chang tieng Ephraim lu sipa an nghat chu a hmu chun a lungni ta naw a. Chuongchun a pa chun a pa kut Ephraim lu sip chu Manasse lu sipa tawl dingin a dawm kâng a. Chun Josef chun a pa kuoma, Pa, hieng ang ding hi a ni nawh. Hi hi a nih, nau lu tir chu, i kut chang tieng hi a lu sipa innghat lem rawh, a ta. Nisienlakhawm a pa chun a nuom naw a, Ka hriet de, ka naupa, ka hriet, ama khawm hnama hril khawpin um bawk a ta, hnama hril khawpin um bawk a ta, ama khawm ropui bawk a tih. Amiruokchu a sang hi ama nêkin ropui lem a ta, a thlahai khawm hi hnam tam tak la hung nîng an tih, a ta. Chuongchun Jakob chun Israelhai chun Ephraim le Manasse angin Pathienin inumtir raw se, tiin nangni hming sâlin mal la sâwm pêk hlak an tih, tiin chu ni chun anni chu mal a sâwm pêk a. Chuongchun Ephraim chu Manasse hmaa an umtir ta a. Chun Israel bawk chun Josef kuomah, Ngai ta, ka thi ding a ni ta. Nisienlakhawm Pathien chu in kuomah a um a ta, in thlatuhai rama chun ṭhuoi nawk a ti cheu. Chu naw khawm chu i unauhai chanvo nêk chun chan khatin ka pêk chuong che. Ka kawlhnam le ka thalngula Amor mihai kuta inthawka ram ka lâk pêk kha, a ta. A naupasalhai chungthua Jakobin a hril lâwk. Genesis bung 49. Chun Jakobin a naupasalhai chu a ko va, hieng hin a hril a, Ni nuhnungahai in chunga thil la hung tlung ding chu ka hril theina ding cheuin hung inkhawm ro. Nangni Jakob naupasalhai, hung inkhawm unla, ngai ro, in pa Israel thu hi ngai ro. Reuben, nang hi ka nau lu tir, ka thilthawtheina, ka hratna ra hmasa tak i nih. Insangna le thuneina chu i ta a nih. Nisienlakhawm tui anga det lo i nih. Chunghnung takna chu nei naw ti nih. I pa khumpui i kai leiin, chu lai chun chu chu i sukpawr che a, ka zalna a kai kha. Simeon le Levi hi unau an nih. An kawlhnamhai chu thisen insuoa hriemhrei an nih. Aw ka thlarau, nang chu an inrawnaa chun inrawl ve naw rawh. An lungsenin mi an that a, an kawmawnain bawngchal ṭha an sat a, an lungsen chu ṭawngse phawrin um raw se, ṭium tak a ni si a. An lungsenna khawm chu ṭawngse phawrin um raw se, buru tak a ni si a. Jakob rawihai lai chun anni chu thedar ka ta, Israel laia chun anni chu sukdar ka tih. Juda, nang chu i unauhaiin inpak an ti che, i kut chu i ralhai ringa innghat i ta, i pa naupasalhai chu i hmaa kun an tih. Juda hi sakeibakneite a nih. Ka naupa, i sase chu i hung fesan ta a, a kun a, sakeibaknei chal angin a bawk a, sakeibakneipui ang bawkin tuin am suktho ngam an ta? Lal hmawl chu Juda inthawkin bo naw ni a, roreltu hmawl chu a kekara inthawkin bo bawk naw ni. Silo-a hung hma khat chu, chun hnam tinin ama thu awi an tih. A sakawrte chu grep hruiah a thlung a, a sabengtungte chu grep hrui ṭha a thlung bawk a. A silfen chu uoinah a sawp a, a puon chu grep thisenah a sawp bawk a. A mithai chu uoin suksenin um a ta, a hahai chu nenu tuia sukvarin um bawk a tih. Zebulun hi tuifinriet panga umhmun khur a ta, lawng chawlna va pang ning a tih. A ramri chu Zidon-ah ning a tih. Isakar hi sabengtung hrat tak a nih. Chawl chu ṭhain a hriet a, ram chu inhawiin a hriet bawk nawh. Chuongchun chawl chu ṭhain a hriet a, ram chu inhawiin a hriet bawk nawh. Chuongchun ieng khat put dingin liengko chu a sukhnuoi a, kuli sin thawin siehlawa a hung um ta a. Dan hin a mihai chu Israel hnam laia hnam pakhat ve rorel pek a tih. Dan hi lamliena ruol, lampuia ruolril, a chunga chuong tla der khawpa sakawr ke chuk hlaktu hi ning a tih. Aw Lalpa, i sandamna chu ka nghak zing. Gad hi ralin thawng an ta, nisienlakhawm ama chun an hnung tieng hnawt lem a tih. Aser hi a fak chu ṭhang a ta, lal hning hnara suklang mi ning a tih. Naphtali hi sazukpui insuo ang a na, thu ṭha takhai a hril hlak. Josef hi thing kaura nuom tak a na, tuikhur kawla kaura nuom tak chu. A kau thinghai chun bang an inzam khum a, thalkaphai chun ama chu nasa takin an sukrinum a, an kap a, an suknawmna a, nisienlakhawm ama thalngul chu ngar takin a um zing a, a kut thahai chu sukhratin a um a, Jakob mi hrat kut chun. Chutaka inthawk chun beram vengtu Israel lungpui chu a hung um a. I Pa Pathien nangma ṭhangpuitu ding, iengkim thaw thei, chung tienga van malsawmnahai, hnuoi tienga bawk zing tui inthuk tak malsawmnahai, nene le sul malsawmnaa nang malsawmtu ding ngei sukhratin a um a. I pa malsawm peknahai hi a mi thlatuhai malsawm pekna nek hmanin chatuon tlang tawp khawk chenin a nasa ta lem a nih. Chuonghai chu Josef luoi hin um a ta, a unauhaia inthawka suktuma um pa, Lusipa chun um a tih. Benjamin hi satene hnuk inrawl a nih. Zingkar chu a sase chu fang a ta, zantieng chu a ral lak chu sem a tih. Jakob thina le phuma a um. Chuong po po chu Israel hnam 12 chu an nih. Chu thu khawm chu anni malsawmna an kuoma an pa thu hril ang chu a nih. An malsawmna dawng ding ang peiin mal a sawm pek seng. Chun anni chu thuro a sie a, an kuoma, Ka chipuihai kuoma ṭhuoiin ka um ve ding a ni tah. Hit mi Ephron lova puka khan ka thlatuhai lai mi phum ve ro. Chu puk chu Kanan rama Mamre zawna Makpela lova puk, Abraham phumna hmun ro dinga Hit mi Ephron kuoma inthawka a lo puma inchawk fawm a nih. Chutaka chun Abraham le a nuhmei Sara chu an phum a. Chutaka chun Isak le a nuhmei Rebek chu an phum a. Chutaka bawk chun Lea ka phum a. Lo le a sunga puk um chu Het thlahaia inthawka inchawk a nih, a ti a. Chun Jakob chun a naupasalhai kuoma thuro a sie zo chun a kehai chu khuma a hlang kai a, a thlarau an thla ta a, a chipuihai kuoma chun ṭhuoiin a um ve ta a. Genesis bung 50. Chun Josef chun a pa hmai a sik a, a ṭah a, a fawp a. Chun Josef chun a siehlaw damdawi thiem kuoma chun a pa ruong chu hmawn thei lova siem dingin thu a pek a. Chuongchun damdawi thiemhai chun Israel ruong chu hmawn thei lovin an siem ta a. A ruong siemna dingin ni 40 an aw a, hmawn thei lova siemna chun ni chuong zat chu an aw hlak hrim a nih. Chun ni 70 sung po chu Aigupta mihai chun ama an ṭah a. Chun ama an ṭah ni chu a bo hnung chun Josef chu Pharaoh sunghai chu a biek a, In mi lunginsiet thei chun lunginsiet takin Pharaoh hrieta chun, Ka pain, ngai ta, ka thi ding an tah, Kanan rama ka thlan ka cho sa a, chutaka ngei chun mi hang phum rawh, tiin a mi inkhamtir a. Chuongchun lunginsiet takin ka pa hi mi hang inphumtir rawh. Chun hung nawk el ka tih a ta, tiin hril ro, a ta. Chuongchun Pharaoh chun, An khamtir ang che chun i pa chu hang phum ta la, a ta. Chuongchun Josef chu a pa phum dingin a hang fe ta a. Chun Pharaoh siehlaw po po, a sunghai laia upahai le Aigupta ram upa po pohai le Josef sunghai po po le a unauhai le a pa sunghai chu ama le an fe ve a. An nauhai rawi le an beram ruolhai le an bawng ruolhai chau chu Gosen rama chun a maksan a. Chun an kuoma tawlailirhai, sakawr chuong chuong mihai le an hang fe ve a, chuongchun pawl lien tak a la nih. Chun Jordan vadung rala Atad hri zawl chu an tlung a, chutaka chun nasa takin an ṭah a, ni sari a pa sunna siema chun chu rama mi Kanaan mihai chun Atad hri zawla an mithi sun chu an hmu chun, hi Aigupta mihai mithi sunna nasa tak a nih, an ta. Chuleiin chu hmun hminga chun Abel Mizraim an inbuk ta a, chu chu Jordan vadung rala um a nih. Chun a naupasal chun a thupek ang peiin an thawpek a, a naupasalhai chu Kanaan rama an zawn lut a, Abraham phumna hmun ro dinga Hit mi Ephron kuoma inthawka a lo puma an chawk Mamre zawna Makpela lova puka khan an phum ta a. Chun Josef chu a pa a phum zo chun ama le a unauhai le a pa phum dinga ama le hang fehai po po chun Aigupta rama an kir nawk ta a. Josef-in a nauhai a thlamuon. Chun Josef unauhai chun an pa thi chu an ngaituoin Josef hin mi theidang a ta, a chunga thil ei suksuol po po phuba kha ei chunga hin la hung la kim nek el a ti aw, an ta. Chuongchun Josef kuoma hril dingin thu an inchai. I pa chun a thi hma khan hieng ang hin Josef kuoma, lunginsiet takin i unauhai bawsietna le an suolna chu ngaidam rawh, i chunga thil chu an suksuol a, tiin in hril ding a nih, a ti a, thu a mi pek a. Chuongchun lunginsiet takin i pa Pathien siehlawhai bawsietnahai chu ngaidam rawh, an ta. Chun a kuoma an hang hril chun Josef chu a ṭap ta a. Chun a unauhai khawm chu an va fe ve a, a hmaa chun a bawkkhup tawl ta a. Chun, ngai ta, i siehlawhai kan ni hi, an ta. Chun Josef chun an kuoma, Ṭi naw ro, Pathien aiawtu kan ni am a nih? Nangni chun ka chunga thil suol thaw in lungrila ni sienlakhawm, Pathien chun vawisun ang hin mi tam tak damna sanhimna dingin thil ṭhaa inchangtir a lo lungril lem a ni si a. Chuongchun ṭi naw ro, nangni le in nau le tehai chu chawm pei ka tih, a ta. Chuongchun a thlamuon a, bau ṭha takin a biek tawl a. Josef a thi thu. Chun Josef chu ama le a pa sunghai le Aigupta rama chun an um a. Josef chu kum 110 a dam a. Josef chu Ephraim nau a tuhai khup thum chen a hmu a, Manasse naupa Makir nauhai khawm Josef mal chunga an pieng a. Chun Josef chun a unauhai kuoma, Ka thi ding an ta. Nisienlakhawm Pathienin hung kan ngei ngei a ti cheu a, hi rama inthawkin hung ṭhuoi suok cheuvin Abraham hai, Isak hai, Jakob hai kuoma inkhama a pek a thutiem rama ṭhuoi a ti cheu, a ta. Chun Josef chun Israel thlahai chu an khamtir a, Pathienin hung kan ngei a ti cheu a, ka ruhai hi hi taka inthawk hi tieng in zawn ngei ngei ding a nih, a ta. Chuongchun Josef chu kum 110 mi a niin a thi a, chun a ruong chu hmawn thei lovin an siem a, Aigupta rama kuongin an sie ta a.